Bak watée nyan baru meunyeusal watée ureuëng kafé, meumohon keupada Allah, "Rabbana, ya Tuhan kamoe, absarna, ka lheueh kamoe kalon, wa sami'na, ka lheueh kamoe deungoe, farji'na, neupuwoe kamoe siat keudeh u donya, na'mal." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Abu, Umi, ureuëng syik, ulôn tuan, sidang jamaah Isya dan Tarawih nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari taduek sejenak seumbari taniet iktikaf, taistirahat ban-ban lheueh seumbahyang Tarawih dan Isya. Geutanyoe ulangi keumbali padub-padub boh peulajaran naseuhat nyang pernah neusampaikan oleh Saidina Umar bin Khattab, nyang pernah neutuléh oleh salah sidroe ulama, Syekh Nawawi Al-Bantani, di dalam kitab beliau Nasaihul Ibad. Namun sebelumnya, hana tuwoe kata takzim wa ikraman ulôn tuan, yang pertama sekali kepada Abu Imum Syik, kepada BKM Masjid, kepada panitia pembangunan, kepada abu-abu, abi, walid, gurée ulôn tuan, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, umi-umi, adik abang sidang jamaah yang berbahagia. Peue teuma naseuhat Saidina Umar, beliau mengatakan, "Innallaha katama sittatan bisittatin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara yang lain. Peue teuma nyang geusembunyikan nyang geusöm lé Allah Ta'ala? Yang pertama, kata Saidina Umar, "Katama ridhahu fi tha'atin." Allah menyembunyikan keridhaannya dalam salah satu amal ibadah dari sekian banyak amal ibadah yang geutanyoe laksanakan. Artinya, tamong syeuruga geutanyoe sidroe-droe hamba kon deungon penyebab le ibadah. Tapi tamong syeuruga sidroe-droe hamba deungon sebab mendapatkan ridha-Nya Allah. Ridha merupakan tiket bagi geutanyoe hamba untuk tamong syeuruga. Tapi ridha tidak didapati secara gratis, harus melalui sebab, itulah amal ubudiyah, taat geutanyoe kepada Allah Ta'ala. Taat menjadi sebab meurumpok ridha, dan ridha menjadi tiket bagi geutanyoe tamong di dalam syeuruga-Nya Allah. Namun yang menjadi pertanyaan, ibadat nyang teuh yang melahirkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, katama ridhahu fi tha'atin. Allah geusöm. Pakon geusöm? Supaya lé geutanyoe banmandum hamba senantiasa gigeh taibadah, tanpa memandang kecil dan besarnya bentuk amal kebaikan, walau itu sekecil apapun bentuknya. Karena nyang neukalon lé Allah Ta'ala kon kuantitas le geutanyoe ibadah. Tapi nyang neukalon lé Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kualitasnya amal ibadah geutanyoe. Artinya keikhlasan di balik daripada amal kebaikan nyang geutanyoe laksanakan. Pernah teuulang-ulang lé gurée-gurée geutanyoe watée geukheun, pernah saboh peristiwa. Imam Ghazali bak watée neutuléh, meutuah teungoh meutuléh-tuléh kitab, idong saboh lalat di ateueh lintah. Reuncana lalat nyan geuneuk barôh lé Imam Ghazali, tapi bak watée neukalon lalat nyan cukup grah, beliau pun membiarkan sang lalat meminum tintanya. Watée lalat ka geuingieng tinta Imam Ghazali, lheueh nyan lalat meutuah nyan jikheun bak Imam Ghazali sendirian. Akhirnya Imam Ghazali melanjutkan menulis kitab beliau, bak teungoh-teungoh penulisan Imam Ghazali keunoe. Lam teungeut neupeudeuh lé Allah Taala, seolah-olah mahsyar telah dihamparkan oleh Allah. Mizan telah ditegakkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, trok giliran Imam Ghazali hisab. Rupanya beliau terbebas daripada hisab, beliau pun dipersilahkan tamong dalam syurga Allah. Bak teungoh-teungoh perjalanan teudeungoe saboh suara, "Wahai Ghazali," meunyoe bak surat bahasa geutanyoe, "Peue penyebab gata tamong syurga?" Neujaweueb lé beliau, "Ya Allah, penyebab lôn tamong syurga karena le kitab nyang ka lheueh ulôn tuan karang, le ileumèe peungeutahuan nyang ka lheueh ulôn tuan sampaikan, le murid nyang ka lheueh ulôn tuan ajarkan." Kemudian terdengar kembali suara, "Wahai Ghazali, yang menyebabkan gata tamong syurga kon karena banyaknya kitab yang telah engkau tulis, kon karena le that ileumèe nyang ka lheueh gata sampaikan, tapi yang menyebabkan gata tamong syurga karena gata tapeumulia hamba lôn nyang hina." Seekor lalat dalam pandangan ureuëng manusia tak bermakna, hana arti, bahkan hana mulia. Tapi gata tapeumulia lalat hamba ulôn tuan hana nyang kalon. Maka deungon penyebab nyoe, wahai Ghazali, uroe nyoe gata lôn peutamong lam syurga juga hana saboh kalon. Berbuat kebaikan ngon lalat menyebabkan sidroe-droe ureuëng meurumpok ridha Allah. Dengan ridha Allah, maka punya kesempatan untuk geutanyoe tanikmati syurganya Allah. Baru ngon lalat. Apalagi andai kata kebaikan nyang tapeubuet lé geutanyoe lam rumoh tangga, deungon peurumoh, aneuk, sanak, famili, keluarga, tetangga dan sebagainya, ngon lalat. Apalagi dengan manusia, meutuah Abu yang berbahagia. Maka yang namanya kebaikan sekecil apapun bentuknya yang dikalon lé Allah kon le kebaikan, melainkan kualitas keikhlasan di balik kebaikan yang geutanyoe laksanakan. Peue makna ikhlas? Ketika lé geutanyoe tapeubuet amal kebaikan tanpa melihat peue na nyang pujoe atawa hana. Walau na nyang pujoe tapi tidak merasa terpuji. Walau na nyang hina tapi tidak merasa terhina, karena semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang geupeunan deungon ikhlas. Na lagèe nyan tapeubuet amal kebaikan. Nyoe keuh amal kebaikan nyang mudah-mudahan meurumpok ridha Allah. Nyang keudua neupeugah lé Saidina Umar, "Wa katama ghadabahu fi ma'siyatin." Allah menyembunyikan murkanya di balik salah satu maksiat dari sekian banyak amal maksiat. Maksiat dah yang menyebabkan Allah murka. Hana taduli. Tamong neuraka kon gara-gara maksiat, tapi gara-gara murka Allah. Maksiat nyoe keuh seubab lahé murka Allah Subhanahu wa Taala. Maksiat nyang dah yang menyebabkan murka Allah. Hana soe turi ini meutuah. Pakon neusöm lé Allah Taala agar lé geutanyoe siap seudia tatinggalkan berbagai macam bentuk maksiat, sekecil apapun bentuknya. Neupeugah lé Nabi, "Dakhalat imra'atun nar," sidroe ureuëng inong tamong lam neuraka, "fi hirratin," gara-gara ngon saboh mie. Peue jipeulaku, itan rabatatha, icok mie ikurong. Wala hiya at'amatha, lheueh ikurong hana ipeuet. Wala hiya arsalatha, ipeudeuh pih hana ipeudeuh, nyang mita daun-daun ini nyang meutuah. Ujong-ujong hatta matat hadlan, dia nyan mati dalam keadaan kelaparan. Berbuat zalim kepada seekor kucing menyebabkan lahirnya murka Allah, murka Allah, hamba nyan tamong lam neuraka ngon mie nyan. Apalagi meunyoe teukeudi zalim nyan ngon ureuëng nyang geutanyoe peulaku, mungkin leubeh mudah lom melahirkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe neupeugah lé Saidina Umar, "Wa katama auliya'ahu bainan nas." Allah menyembunyikan walinya di antara umum manusia. Nyang deuh wali Allah hana soe turi. Nyang deuh aulia hana soe turi. Makanya lé geutanyoe bèk mudah that-that taanggap gob reundah. Bèk mudah that-that taanggap gob hina. Terkadang ureuëng nyang geutanyoe nilai hina dan reundah, dialah nyang paling tinggi martabat di dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Pernah bak saboh watèe masa Nabi Allah Musa, sidroe aneuk muda óh watèe malam ijak bak teumpat peulacuran. Óh watèe uroe ijak bak teumpat mabök-mabökan. Keutika si peumuda nyoe maté, icok lé masyarakat, itiek lam kubu. geuteumpang bui mi meutuwah abu nyang berbahagia. Lalu Allah Ta'ala menegur Nabi Allah Musa, "Musa, jak bak gampông ulôn, cok aulia lôn siat sinan di gampông nyan." Neubeudôh Nabi Allah Musa neujak bak gampông teuseubut, neutanyong bak masyarakat, "Hai masyarakat, pulan bin pulan ho?" Jijaweueb lé masyarakat, "Ka kamoe jeuet lam kubang bui." Pakon meunan ka beulaku? Kareuna jih lam masa udeb jeuet malam ijak bak teumpat peulacur, uroe bak teumpat mabök-mabökan. Pat kubang bui nyan, jak peuleumah di masyarakat, geucok manyét di Nabi Allah Musa. Maka beliau pun memandikannya, mengkafani, kemudian menguburkannya, tahe masyarakat. Pakon Nabi Allah Musa geulakukan manyét nyoe cukup mulia? Siapa beliau Musa? Bak watée nyan geujaweueb lé Nabi Allah Musa, "Wahai masyarakat ban bandum, beutaleupeue lé gata nyoe manyét nyoe adalah walinya Allah. Hai Musa, nyoe manyét nyoe ahli maksiat ka lheueh kamoe kalon. Tiep malam bak teumpat peulacuran, tiep uroe bak teumpat mabök-mabökan." Maka nyan neukheun lé Musa, "Bék syeu'udzon keu gob ureuëng kaho. Teukadang nyang gata kalon lewat mata gohlom teuntée nyang keuh nyan nyang pasti. Mata sering menipu. Lé geutanyoe maka bék mudah that-that tatudoh keu gob barang kaho. Óh watée takalon na sidroe ureuëng inong ngon ureuëng agam, lé ureuëng inong nyan ka geuduek di jakrong ureuëng agam, ka geuduek di jakrong ureuëng inong nyan, bék cok tan nyang gob. Kadang limpuleuen ka jamoe." Maka bék tapeugah nyang gob-gob, maka hanjeuet brok tan langsong peugah. Geutanyoe asai ka takalon nyang gob-gob langsong ka tapeugah aju barang gob, gohlom teuntée nyang kita lihat belum itu pasti. Pandangan kita terbatas karena lewat memiliki alat yang memiliki keterbatasan. Gohlom teuntée nyang geutanyoe kalon nyoe keuh nyang paleng beutôi di meutuwah. Begitulah kejadian. Pakon nyan neupeugah aulia Allah, geujelaskan lé Nabi Allah Musa ateueh penjelasan malaikat Jibril. Wahai masyarakat ban bandum, nyang gata kalon malam si pemuda nyang ijak bak teumpat peulacur beutôi, tapi beliau itu bukan melakukan zina, melainkan jak borong seluruh peulacur ikheun bak setiap peulacur nyoe malam nyoe ban bandum lé gata ka lheueh lôn borong, ka lheueh lôn bayeue, tôp pintoe. Hanjeuet teurimong jamé nyang laén. Gata adalah peulayan lôn malam nyoe. Geuteubiet si manyét meutuwah nyan bak teumpat peulacuran geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, sedikit tidaknya ék malam nyoe ka ék bagi ulôn tuan untuk menghambat mereka semua daripada berbuat zina. Malam singoh gohlom teuntée, ya Allah." Begitu pula ketika siangnya si hamba tersebut ijak bak teumpat mabök-mabökan, bukan ingin mabök-mabökan. Ido ban bandum nyang mabök, iborong ban bandum nyang mabök, icok, ipok, itiek lam laôt. Beliau pun bermunajat kepada Allah, "Ya Allah, ék uroe nyoe ka mampu ulôn hentikan bahagian daripada mabök-mabökan manusia, ya Allah. Tapi keu uroe lusa gohlom teuntée, ya Allah." Itulah yang beliau lakukan. Nyoe keuh penyebab hanjeuet syeu'udzon keu gob barang kaho. Apalagi lam puasa, teuga-teuga. Hék mantong kheun kheun grah dari beungoh sampoe seupôt, tapi pahala hana, rugoe, rugoe, rugoe. Beuteuga-teuga. Begitu pula pernah dong kejadian bak masa Imam Malik. Meuninggai sidroe ureuëng inong. Geutamong dua droe ureuëng inong laén geujak seumanoe manyét tersebut. Salah sidroe ureuëng seumanoe manyét teungoh geubuet manyét, geutanyong bak ngon nyang keudua nyang plè-plè ié watée tuboh manyét, geutanyong, "Na kateusoe manyét nyoe soe kah?" Iseubut lé ngon nyang plè-plè ié, "Peue pane lôn teusoe, lôn tuan jamé uroe nyoe?" "Hana kateusoe." "Hana, nyoe keuh si inong nyoe nyang cukôp jeuet uroe jih lam masa udeb di donya." Teuma bukon cukôp jeuet, meumukuman teuh jaroe bak manyét. Geutarék-tarék han glah, geutarék-tarék han glah nyoe meutuwah. Beudôh inong nyang keudua nyang lapor bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe ka musibah." "Pakon?" "Ngon nyang geubuet tuboh manyét ka meukuman jaroe idéh bak tuboh manyét." Geutamong Teungku Imum geutarék han glah. Teubiet Teungku Imum peugöt musyawarah. Nyoe pakriban cara jalan keuluwa. Ureuëng buet manyét ka meukuman jaroe bak tuboh manyét. Geuteuôt sidroe ureuëng, "Meunyoe bak lôn na jalan keuluwa. Nyang peurtama meunoe, nyang jih tika manyét. Nyoe mantong udeb, peue tapeumanyét ureuëng udeb, maka takoh tuboh ureuëng nyang ka jeuet keu manyét mantong." Geuteuôt ureuëng laén, "Lôn hana seutuju. Manyét cukôp meuilanya meunoe watée geutarék nyawöng, bék lé tailanya kali keudua, meunyoe bak lôn koh jaroe ureuëng udeb." Ka teujadi ikhtilaf. Beudôh Teungku Imum jak meurumpok ngon Imum Malik. Trok Imum Malik geutanyong bak ureuëng nyang meukuman jaroe nyan, "Teungoh tabuet manyét meunoe, peue na tapeugah?" "Hana lôn peugah peue-peue." "Jujur." "Beutôi. Na peureulée gata beuglah jaroe bak tuboh manyét?" Nyang keunyan nyang lôn peureulèe, jujur putra na takheun, na Abu. Teungoh lôn peubuet tuboh manyét, lôn peugah bak ngon meunoe na meutusoe, hana. Lôn peugah ilôn nyang keu si inong nyoe nyang cukôp ceubeue jimeuzina ureueng di donya. Meumeukumat keu jaroe, na peureulèe peugah? Peureulèe Abu, geubacalah saboh surat di dalam Al-Qur'an. Walladzina yarmunal muhsanat, bahwa sibarang kasoe nyang tudoh ureueng inong nyang gèt-gèt peubuet zina. Wa lam ya'tu bi arba'ati syuhada, dan tidak mampu mendatangkan empat orang saksi. Fajliduhum samanina jaldah, maka jilidlah mereka 80 kali jilid. Wa lam taqbalu, dan jangan engkau terima, lahum, bagi mereka, syahadatan abada, kesaksian selama-lama. Wa ulaika humul fasiqun, itulah orang-orang yang fasik. Teungku Imum, teuh Awi. Geucok Awi lé Teungku Imum geuseupôt ureueng inong nyan 80 goe, barô glah jaroe mi meutuwah, rab dua boh manyét uroe nyan. Nyan kan. Sakira mantong teujadi lagèe nyan uroe nyoe hana ureueng brok that uroe. Maka beuteugah-teugah, beuteugah-teugah. Nyang geutanyoe kalon lewat mata teulanjang, gohlom teuntèe nyan keuh nyan nyang pasti, maka beuteugah-teugah rot jaroe rot sagoe peugah haba. Beuteugah-teugah, bèk brok that keu gob ureueng kaho. Nyoe teungoh tapuasa, bèk rugoe. Keumudian nyang keupeuet, neupeugah lé Saidina Umar, "Wa katama salatal wusta minas salawat." Allah menyembunyikan salat wusta di antara sembahyang yang limong watèe. Salat wusta itu adalah kunci syurga. Nyang ka salat wusta, na nyang peugah leuhô, na nyang peugah asa, na nyang peugah isya. Nyang pastinya hana nyang turi. Salah saboh dari limong boh watèe nyan kunci syurga. Nyang keulima, wa katama Lailatal Qadri fi syahri Ramadan. Allah neusöm malam Lailatul Qadar di dalam buleuen Ramadan. Pakon neusöm? Supaya geutanyoe giat seunantiasa mulai malam phon taibadah hingga malam keu-30, mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Walau na seubahagian ulama, di antaranya Imam Ghazali, na neupeugah rumus lé beuliau, meunyoe malam nyoe, meunyoe uroe nyoe mulai puasa, malam nyoe Lailatul Qadar. Nyan rumus meunurot keubiasaan nyang beuliau dapati Lailatul Qadar dalam udeb beuliau. Makanya meunyoe meunurot Imam Ghazali, andai kata awai Ramadan dimulai uroe Minggu, atawa uroe Rabu, nyan malam Lailatul Qadar malam 29 geupeugah. Nyan meunurot beuliau, karena sering beuliau rumpok meunan. Meunyoe awai Ramadan uroe Minggu atawa Rabu, maka Lailatul Qadar malam 29. Meunyoe teukeudi Ramadan dimulai deungon uroe Senin, maka Lailatul Qadar malam keu-21. Meunyoe teukeudi Ramadan dimulai uroe Seulasa atau uroe Jumaat, maka Lailatul Qadar malam 27. Meunyoe teukeudi awai Ramadan dimulai uroe Hamèh, maka Lailatul Qadar malam 25. Meunyoe teukeudi awai Ramadan dimulai bak uroe Sabtu, maka Lailatul Qadar malam keu-26. Nyan rumus nyan nyang sering geurumpok lé Imam Ghazali. Maka lé geutanyoe Ramadan phon nyoe, nyang ikot baroe, nyang ikot uroe nyoe, uroe Jumaat, beurarti Lailatul Qadar idang bak malam 27, nyang keu malam nyan tameuambek mantong. Nah, laén bèk jak di malam teungoh nyoe. Lepas tu kadang nyoe ramé mantong keu babah dua malam. Malam keudua, meuseujid barô, dan malam keupeuet, kalau teuntèe, kalau teuntèe. Nyang keu lôn peureulèe muka tuboh bui raya. Nah, meunyoe karena corona kan agak ramé beutôi, alhamdulillah. Nyang pas bulan lom peunyakét nyang ramé beutôi. Karena pakon tapeugah, watèe takalon jinoe keuadaan, ka brat ie peunyakét di ureueng ngon Allah Taala. Nah, neubi lam masa corona nyoe neukalon. Nyoe gohlom geujak-jak lé keunoe. Na nyang peugah lé, "Inong dak trok lé jôh ka sinah tadi, barô trok corona ka trok." Peugah. Geutanyoe barô trok corona hana nyoe meuseujid tu. Apalagi nyang trok lé jôh ka sinah sama meuseujid dak trok. Nah, makanya meuri umput kualitas iman geutanyoe nampak ni meutuah. Toh keu bukti peurhatian keu corona lé ureueng daripada po corona, meunyoe tinggai masker beureunteh jak woe. Iya, geutanyoe tinggai masker, tinggai seumayang santai. Nyan soe peurhatian ka? Peurhatian keu corona, bah jra. Nyan kan. Maka mi meutuah abu yang berbahagia, Lailatul Qadar nyoe neusom lé Allah Taala. Tapi, kebanyakan pendapat ulama bisa saja Lailatul Qadar malam pertama. Pakon leubeh that-that Lailatul Qadar tu? Cukup leubeh. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sesungguhnya kamoe peutreun Al-Quran bak malam Lailatul Qadar. "Wa ma adraka ma lailatul qadr." Geutanyong lé Allah, "Na tateupeue lé gata peue malam Lailatul Qadar nyan?" Apa tateupeue, mak? Geujaweueb keudroe lé Allah Taala, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar nyan, meunyoe teukeudi tarumpok ibadat bak malam nyan, kualitas amal ibadah geutanyoe lagée ka lheueh taibadah udeb geutanyoe seulama 80 thon leubeh. Umu geutanyoe normal 60 thon meunyoe umat Muhammad. Umat Muhammad normal umu 60. Ilong teungku ka leubeh 60, nyan bonus. Maka bèk tuwoe bonus Allah Taala. Umum normal umu umat Muhammad 60 hingga 70, fa aqalluhum man yajuzu dzalika, geupeugah lé Nabi. Na nyang leubeh 70, tapi di dada. Han teungku payah ramé, hana meukureueng bilée. Itu kadang. Meujak-jak sagai nyoe. Oh, tatanyong Abu Reumbang-Reumbong tu dia. Hana meukureueng bilée. Maka normal umat Muhammad 60 thon hingga 70 thon. Nyoe normal. Maka, nah, tarumpok malam Lailatul Qadar, seolah-olah ka lheueh taibadah lam usia 80 thon, masya Allah. Rupanya asbabun nuzul treun ayat nyan kan sering neudeungoe-deungoe teuntang kisah Syam'un Al-Ghazi, na deungoe-deungoe kan? Nah, imuphon hinoe ibuet jamin, ibuet Samson kan na pidong nyan. Nyan cerita Syam'un Al-Ghazi Samson nyan. Cuma ka diolah. Nyan Syam'un Al-Ghazi na nyang peugah aulia, na nyang peugah nabi. Lé beliau berperang di jalan Allah selama 83 tahun lebih. Seunjata nyang neubi lé Allah Taala cuma tujuh rahang unta. Meunyoe teukeudi beliau membunuh musoh dengan tulang rahang tersebut, meureutôh maté. Andai kata dalam perjalanan musafir jeuet beliau iteubiet daging bak rahang tersebut nyang cukup lezat. Meunyoe teukeudi grah iteubiet ie nyang cukup mamèh daripada madu, cukup leumak daripada susu bak tujuh rahang tersebut. Rupanya ubena pembesar-pembesar kafé hana jalan keuluwa untuk peutaloe Syama'un Al-Ghazi. Ibeudôh raja kafé, ijak rayu peurumoh Syama'un Al-Ghazi. Nyan neukalon. Makanya hayeue-hayeue ureueng inong meunyoe keunong rayu bak ureueng agam meuleupèk-leupèk lam sagoe. Nyoe deungoe meuteugah. Deungoe meuteugah, walaupun umi dan that tadi. Beudôh kafé nyang meurumpok peurumoh Syama'un Al-Ghazi. Andai kata gata mampu taikat lakoe gata teungoh malam, cuma ikat. Asai ka lheueh taikat, jeuet kamoe pangkée, kamoe ba keudeh bak keurajeuen, jeuet kamoe siksa. Cuma ikat. Balasan keu gata akan lôn angkat menjadi permaisuri. Hana sapeue pih. Rupanya jameun kon lam ulée ureueng inong cit péng lam ulée. Nyoe teuka-teuka. Inong lôn sama si lagée nyan. Sama lagée nyan. Maka nyoe ka ureueng inong payah, ureueng inong laén, ureueng inong inong hana geuh. Lam ulée ureueng inong cit péng. Nyoe teuka-teuka. Maka meunyoe ka lewat péng nyang meulipet-lipet lagoe. Asai tapeugah meuteungoh meupet-pet, nyan, gata kilat-kilat buah bukan budaya ya, ada orang kata, "Oh, nyan kena." Apa dah kita? Woe teungoh malam, boh nyang malam, tapi meunoe uroe ka lheueh tuah nyoe dua manyam lam keh. Nyan tak meupet-pet, boleh pet-pet, watée teungoh malam. Nyoe bukan. Bukti. Ya, dia kata. Maka beuteuga-teuga. Rupanya tergiur peurumoh Syama'un Al-Ghazi. Bak watée Syam'un Al-Ghazi teungoh-teungoh geucok taloe tapék geuikat lakoe mi meutuwah geupadét ban saboh batang. Keutika beungoh jaga Syam'un Al-Ghazi geutanyong bak peurumoh, "Hai nyoe soe peulaku?" "Hai lôn. Lôn neukalon peue beutôi ceurita gob droe cukôp teuga, dua ploh lhèe that trok putôh dalam." Malam singoh iba ranté khop, geuikat lakoe ngon ranté khop. Geutanyong lom lé Syam'un Al-Ghazi, "Nyoe soe peulaku lôn keu kali keudua?" "Hai lôn." Beuklam putôh nyoe cit mampu. Dua goe geubeureuté, bantu-bantu putôh mi meutuwah. Deungon keuheundak Allah roh geubuka rahasia. Wahai peurumoh lôn, di donya nyoe hana makhluk nyang mampu mengalahkan ulôn tuan keucuali ulôn tuan seundiri. Oh Syam'un Al-Ghazi meurah-rah deungon tanoh. Maka watée teungoh-teungoh lakoe geubeuet ôk sikureueng ôk, lhèe ôn geuikat gaki, lhèe geuikat jaroe, lhèe teuk geupalet-palet ban saboh batang. Keutika teutigét Syam'un Al-Ghazi geutanyong, "Nyoe soe ka peulaku?" "Hai lôn, lôn neukalon droe jujur ataupun hana." Geumeulawan-lawan Syam'un Al-Ghazi tidak mampu melepaskan diri. Beudôh peurumoh lapor bak raja kafé. Ah, ka beurhasil tinggai nyang cok kan. Icok Syam'un Al-Ghazi iba bak istana. Ipeutamong bak teumpat panyiksaan, diikat bak tamèh keurajeuen. Jiculek mata, ikoh jaroe, ikoh gaki, ikoh punyueng dan sebagainya. Teungoh disiksa, maka terdengarlah suara, "Wahai Syam'un Al-Ghazi, apa yang engkau kehendaki sekarang ini semua akan dikabulkan." "Ya Allah, neukeumbalikan semua anggota tuboh lôn, ya Allah, neukeumbalikan keukuatan keupada lôn, ya Allah. Sungguh deungon keukuatan dan badan nyoe lôn akan berperang di jalan Droe keulayi, ya Allah." Allah pun mengabulkan permintaan Syam'un Al-Ghazi. Mata nyang ka iculek Allah kembalikan, punyueng nyang ka putôh Allah sambung, jaroe dan sebagainya. Bahkan Syam'un Al-Ghazi leubeh teuga daripada nyang ka na. Geugoyang istana, ban bandum ancô mi meutuwah abu nyang berbahagia, termasuk kafé dan peurumoh droe Syam'un Al-Ghazi di dalam golongan kafé bak uroe nyan. Cerita tersebut roh neucerita lé Nabi bak sahabat. Meurindu teupeureuté sahabat keu balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada Syam'un Al-Ghazi. "Ya Allah, andai kata balasan nyang lagée nyoe geubri keu kamoe, alangkah indah, ya Allah." Nyoe keuh sabab treun, "Inna anzalna." Wahai Muhammad, berikanlah kabar gembira kepada umatmu. Andai kata umatku sempat beribadah pada malam Lailatul Qadar, maka kualitas amal ibadahmu lebih besar daripada kualitas berperangnya Syam'un Al-Ghazi selama 80 thôn. Simalam geutanyoe ibadah, tetapi kualitas amal ibadah geutanyoe lam pandangan Allah bak malam Lailatul Qadar leubeh jroh daripada neupeurang Syam'un Al-Ghazi selama 80 thôn. Subhanallah. Makanya tameulakée bak Allah Taala, ka hana teurumpok Ramadhan, peue nyang ka likot Ramadhan nyoe beuteurumpok Lailatul Qadar. Maka dari malam phon sampai malam terakhir bék keubah masjid tarawih beuna tiep malam. Tapi meunyoe cuma 8 malam tarawih, nyan han meurumpok Lailatul Qadar. Nyoe meuteugah-teugah, nyoe neupeugah lagée na. Selanjutnya, padub minét teuk mantong. Ha, hana beungéh, kan? Karena bukan dalam Islam, Abi Syafi'i bagas hukum juga. Ada ka pakai ngon dong ginong, pada mangat dong berapa baju. Nah, selanjutnya, geuwasiet lom lé Sayyidina Umar, "Wa katamal mauta fil umuri." Nyoe nyang terakhir, kabeh nyoe nyoe. Allah neusom keumatian keupada geutanyoe dari seukian banyak usia nyang ka lheueh geutanyoe rasakan. Pajan geutanyoe maté hana soe sujat, tapi maté nyan pasti. Karena nyan Nabi neuwanti-wanti neupeuingat geutanyoe sabe, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pergunakanlah yang lima sebelum datang lima, kata Rasulullah. Yang pertama, syababaka qabla haramika, masa muda gata sigohlom tuha gata. Yang kedua, wa sihataka qabla saqamika, masa sehat gata sigohlom teuka peunyakét ateueh tuboh gata. Yang keulhèe, wa firaghaka qabla syughlika, masa luweung gata sigohlom sibok gata. Yang keupeuet, yaitu wa ghinaka qabla faqrika, Masa kaya gata sigohlom gasien gata. Nyang keulimong, wa hayataka qabla mautika, masa udeb gata sigohlom maté gata. Neupeugah lé ulama-ulama sufi, teumasok Syekh Ibnu Atha, fa hadzihil khamsah, nyang limong nyoe neupeugah lé beuliau, la ya'rifu qadraha illa ba'da zawaliha. Hana that meuyum bak geutanyoe. Hana that deuh bak geutanyoe. Pajan barô meuyum, oh watée ka hana lé. Pajan meuyum muda, watée ka tuha. Keutika geutanyoe ka tuha, barô teuingat, "Ya Allah, meunyoe kheun dawa mé, laita syababa ya'udu yauma, neukuwoe keulayi muda keu lôn, ya Allah." Peue padé woe lom ka tuha ruda. Nyan khayalan neupeugah. Meunyoe ka teungoh tuha lé geutanyoe tameulakée, "Ya Allah, neukuwoe muda keulayi," nyan khayalan neupeugah. Khayalan nyan teucat. Ibarat lagée awak nyoe, walau berpisah laut dan pantai, padé berpisah laut dan pantai. Api dan bara mah berbunga. Meunan cit nyoe, óh watée ka tuha barô lé geutanyoe meuyum muda, karena óh watée ka seumayang barô meuyum. Andai kata uroe jih masa muda lôn taat, andai kata lôn beuna. Andai kata lôn jak beuet uroe jih lam masa muda. Walau ka tuha, jeuet cit na jaga. Nyoe ladôm ka meunan, karab toe ngon kubu mantong teungoh alif insan wallahu a'lam. Ka toe ngon kubu, teumpat jeuet hana meupat, meuseujid tan meuho, nyoe nyang masya Allah. Payah takheun innalillah, meutuwah aku nyang berbahagia. Meuyum muda watée ka tuha, watée muda teulalée tadi. Meunan cit lam meuyum sehat watée ka sakét. Óh watée keuôt ka keunong peungampuran, óh watée taruku' sujud, "Ya Allah, brat sagoe, ya Allah, tak masa sehat uroe jih lôn ibadat," nyan barô meuyum sehat. Makanya sunat lé geutanyoe tajak kunjong-kunjong ureueng sakét tu. Nyak meuyum sehat. Jak-jak ureueng sakét tu apa? Nyoe watée tajak rumoh sakét takalon, rasa jak dah ureueng tadi nyang sakét teuteumpuk ada, teuteumpuk luwa. Dua buleuen teungoh hana teubiet, barô sadar, "Alhamdulillah, nyoe lôn hana teubiet," nyan kala. Meuhan hana yum teubiet. Taeu ranjang laén, teungku pakon, teungku atas, teungku dua ka siuleue teungoh sabe-sabe teubiet, kalon kan. Radeh hana teubiet, radeh teubiet sabe-sabe. Barô teurasa, "Alhamdulillah, nyoe lôn mantong normal." Nyan ngon iek normal nikmat Allah, meuhan hana meuyum teungku. Makanya beuseuring-seuring takalon ureueng sakét, beuseuring-seuring meuyum sehat óh watée ka sakét meuhan hana meuyum teungku. Meunan cit lom meuyum kaya watée ka gasien. Le that-that ureueng óh watée gasien barô meudoa, "Ya Allah, neubri kaya keu lôn keulayi, ya Allah, lôn meuseujid baya lôn peugöt saboh sidroe, ya Allah, barô bukti beurangkat ho lôn." Ya Allah, neubri lom hareuta keulayi keu lôn, ya Allah, akan lôn santuni aneuk yatim, untông hana deungoe lé aneuk yatim awak nyang ka rayeuk hai keu dan leubeh beurangkat. Watée ka gasien barô klik keu lôn. Nyoe watée jinoe keuseumpatan. Maka tapeugöt masjid nyoe nyang na keuseumpatan teumpat wakaf. Beuyo mi meutuah. Andai kata masjid ban saboh donya nyoe ka abéh jeuet hana wakaf lom. Hana wakaf, cit-cit nyoe bak donya. Nyoe meuseujid geutanyoe nyoe ka abéh meucét, ka abéh lôn, ka abéh keunong keramik, ka abéh leubu-leubu hana wakaf lom. Kadang teungku kupeugöt aju, kupeugöt hana reuncana poh lé hana ubah. Makanya sigohlom lheueh na meurupah-rupah. Nyang paih saboh-saboh tamèh sapo. Bui muci, ilong tamèh dia bui muci, panen nyang tu, nyan cok meuseujid tu boleh mandum. Ya. Ha, beumbeuhe-beuhe keunan keu ibadah. Óh watèe na raseuki keu lé geutanyoe tameuseudeukah mi, mi, abu. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka jeuet tapeubloe keu Allah. Nyang tapeubloe keudroe jeuet keu ék nyan keu atra geutanyoe beuilang. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang tapeubloe keu Allah, karena berjual beli dengan Allah tidak pernah terjadi ruginya. Jok bahagian harta wakaf keunoe meuseujid nyoe keu sadaqatan jariyatan nyang sabe ilée lam kubu. Blang nyang takeubah dua mak gohlom teuntèe atan tanyoe nyan. Lé nyang ka takeubah gohlom teuntèe atan tanyoe, apalagi méuh mi meutuwah nyoe beuteugah-teugah neupeugah bak droeneuh, na neukeubah méuh 20 manyam sapo nyan. Nyan gohlom teuntèe atan droeneuh. Apalagi meunyoe teukeudi maté droe hai ni geucok di lakoe meuh 24 jam nyan geujak mita dara barô laén, 10 macam geujok keu jeulamé, 10 macam geututup bak peurumoh muda, beungéh neubuhan. Beungéh neubuhan. Maka cok 24 jam jok bak Abu Mukci geupeugöt meuseujid keudéh. Ilôn teungku meunyoe lagèe nyan keujadian lakoe meuh lôn cok watèe ka maté, beudah meucukak nyan korban filem Suzana hana. Banyak nyang meucukak kok teungoh muncul di malaikat Mungkar wa Nakir. Maka beudeuga-deuga nyang takeubah kon atra geuta, nyang takeubah kon geuta nyang teungoh geutanyoe. Nyang jeuet atra geutanyoe nyang ka lheueh tajual beuli deungon Allah Subhanahu wa Taala, sadarlah nyoe keuh modal harapan depan bersama. Nyoe modal geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyang laén kon atra geutanyoe di luwa. Maka beudeuga-deuga meuyum hareuta watèe ka hana lé. Meuyum luweung keuseumpatan nyang lagèe nyoe geubri lé Allah watèe ka sibok lam kubu. Berhadapan geutanyoe deungon malaikat Mungkar wa Nakir. Nyan hinan baru sadar lé geutanyoe, pakon lôn uroe nyoe kucok luweung watèe ilôn nyan ibadah. Meunan cit meuyum udép, meumakna udép bak watèe ka maté. Sebagaimana neuceurita lé Allah Taala bak watèe peureulèe ureueng kafé dan ureueng maksiat berhadapan deungon pintoe neuraka. Nyan bak watèe nyan baru meunyeusal peureulèe ureueng kafé, meumohon keupada Allah, "Rabbana, ya Tuhan kamoe, absarna, ka lheueh kamoe kalon, wa sami'na, ka lheueh kamoe deungoe, farji'na, neupuwoe kamoe siat keudéh u donya, na'mal shaliha, kamoe akan peubuet amal nyang saleh, inna muqinun, seusungguhnya kamoe cukup yakin." Geujaweueb lé Allah. Peue jawaban Allah? "Fakhsa'u fiha." Peuhina keudéh inan lam neuraka. "Wa la tukallimun," bèk geutanyoe peugah haba. Nyan keuh bak watèe nyan baru sadar. Rupanya hana meumakna udép uroe jih, pakon? Kana meudeurita watèe meuyum udép watèe ka maté. Oleh karenanya, ureueng syik ureueng tuan, adik abang nyang berbahagia, tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, deungon beureukat Ramadhan nyoe, hendaknya meumampu lé geutanyoe seunantiasa tapeubuet amal ubudiyah keupada Allah. Ka hana le beuna leubeh daripada buleuen-buleuen nyang laén. Karena nyoe adalah buleuen maghfirah, nyoe adalah buleuen rahmah, nyoe adalah buleuen itqun minan nar. Hendaknya dibalek daripada keubaikan nyang geutanyoe peubuet, beumeurumpok ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Karena deungon ridha nyoe, lé geutanyoe akan meurumpok saboh tiket tamong dalam syeuruga. Nyang keudua, tameulakèe bak Allah, beujiôh geutanyoe daripada berbagai macam maksiat dan geupuroh geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka kon jeuet keu aulia, melainkan jeuet keu sahabat-sahabat para aulia. Hendaknya meugeubri keu geutanyoe lé Allah malam Lailatul Qadar, malam nyang peunoh deungon keumeunangan. Begitu pula, beugeupeumaté geutanyoe lé Allah Taala, maté di dalam iman, deungon peunoh harapan. Mudah-mudahan udép geutanyoe bahagia di donya, bahagia pula di akhirat. Lagèe nyoe geutanyoe meusapat dalam rumoh Allah bak malam nyoe. Mudah-mudahan tameusapat keulayi di akhirat, di dalam syeuruga Allah bersama para syuhada, para anbiya, para ulama, di antaranya syeuruga Jannatun Naim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa ahussukum ala taatillah wa taati Rasulillah wa ulil amri minkum la'allakum tuflihun. Meunyoe na watèe laén, insya Allah akan ulôn tuan langkah malam nyang keudua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.